Teknik banyak istri dua. Oh, Yonglek. Yonglek, Yonglek, utak kau, At. Aku ni galak nonton YouTube, At. Style preman Amerika cak inilah. Ditakuti, At. Itu nah, lokak. Tebegal apa? Jangan. Ngapa? Badan ni kebesaran, At. Dak telawan gitu. Nah, kalau yang itu, Bang. Dak besak badan dia, Bang. Jangan, At. Hah? Betino. Kito harus menghormati betino, At. Nah, Bang. Budak balik lagi, Bang. Nunjak den, Bang. Nanti pula motor. Ya sudah kalau cak itu. Kau cegat, At. Bang, dak sakit lah, Bang. Dak. Ate mato kau ni. Sini ke motor kau. Dari tadi motor gonta-ganti terus. Anak wong kayo kau ni? Idak, Kak, aku ni bukan anak wong kayo. Aku ni tuker tambah motor di Sumber Cahaya Motor. Di sano motor bekas dihargoi mahal. Pacak dak aku nuker tambah skateboard aku di sana?